Thasigi tang Kunipan dagi Hongduna England na yumbu oiduna chathariba Birmingham Commonwealth Games 2022 da ngarang saiko Mirabai Chongduna gold medal lawwa ngamkhraba matung ngasisu Manipur gi weightlifting sanaroi Bindyarani Devi Sorokhaibamna silver medal amagasu lawba ngamkhre chathariba games asigi kg 55 gi kanglupta Bindyarani na silver medal adu lawba ngamkhibani Mirabai Chongduna gold medal lawba ngamkhibaga Loinana anoba record thamkiba mikupta Mirabai Chanugi poknafam lamdam oidiba Imphal East District ki Nongpok Kakchingda Maikai Adongi miyamna harau nungaiba Phongdokhre Thabal Chongduna Hiramasida baudam ama Thasigi tang Kunipan dagi Hongduna England na yumbu oiduna sathariba Birmingham Commonwealth Games lisingani kunithoi gi ngarang sanakiba weightlifting masana da India gi mahut sinduna sanaribe lamdam masigi ningol saiko Mirabai Senuna India gi oina ahanba gold medal lawba ngamlakhiba galonena anauba record thamba mikupta Mirabai Senu gi ponofam lamdam oiriba Imphal East District ki Nongpok Kakchingda Maike Yedom gi miyamna harau nungaiba phongdoknaduna Thabal Chongduna Sanaroi Mirabai Senu na sangdamnaba adugi kilogram ni pumapan gi category da snatch da kilogram marifunipan amasung clean and jerk da puna kilogram saniga ama thangatuna gold medal lawkiba mikupta mahaki mayumda puna TV yang minaramba imung manunggi miyoi sing haraubana imungdagi mapal thoktuna lauki TV yang lamba kairo laikai gi miyoi sing Mirabai gi sumangda sensinarakuna harauba phongdokpa yauki Mirabai Senu gi apokpi mama Tombi Devi Makuta Bharat ki masu hongi phiral paiduna jagoi saduna nungaiba phongdokki hairi harau nungai anina thumatuna mamittagi mapi sinthaba khanghogdrabi Mirabai Senu gi apokpi mama Tombi Devi na haiki aihak numidang suppa tumdana isana sanaba yengnabgidamak TV mamangda ngaiduna laiki amadi Ishor gi mafamda isanupi gi mai paknaba thongnijaki adubu Ishor gi thaugjaldagi mai pakle sanagi medal lobangam aihak hainingai leitana nungai Olympic silver medalist Mirabai Senu na gold medal amadi kilogram 55 gi kangluptasu lamdam masigi sanaroi Bindyarani na silver medal lawrakpada Chief Minister N Viren yauna lusingba kya amadi miyamna thagatpa amadi nungaiba phongdonarakli